Buenas yan håfa adai, estague i asunto gi fino' CHamoru ginen i KUAM News. Presenta ni familian-miyu gi First Hawaiian Bank. Abitu i gobietno ayu i bill ni na'ligåt i firearm suppressor guini giya Guåhan. I bill ni tinige' i Senadot Tony Ada, ya mapåsa nu siette hunggan kontra sais åhe', sa' dipotsi para u permiti ayu siha i muna'sesebi paki gi durånten i training-ñiha yan otro siha na aktibidåt. Lao gi iyon-ña abitu, mensåhi i maga'håga Lou Leon Guerrero na i benefisio para i nina'suha na reglamento firearm suppressor sa' ti presisu-ña kinu i Senate dit na riskao siha ni ha na'fåtto. Ilek-ña na i pakpak paki sa' i mas marekonosi na adbettensia, yanggen guaha mamaki gi uriyan i otro taotao siha, ya manina'yi lugåt, para u fanmanespia otro na lugåt nu seguridåt. Gi balånse, debi di ta na'mås presisu i seguridåt i komunidåt kontra i sen peligron lina'la', kinu i seguridåt hiningok para menos siha na taotao guini gi isla. Ilek-ña mås na siña buente i manmamamaki u mana'setbe nu dinanche ayu i earplugs pat earmuffs. Mås asunto, i ginen mahoyon-ña ni makombikta gi kotton federåt, pat ayu i bidå-ña gi ayu i dinespatsan binenu, sa' ti para u masotta gi i presu taftaf. I hefen na hues i District Court si Francis Tydingco-Gatewood, sa' ha puni rinikuestan Jesse Blas para u manå'i ni mina'åse' na release ginen i tribunåt. Gi Hulio na mes manrikuesta si Blas na u masotta gi i presu, anai estaba giya California. Ha klåma na ti ha risisibi i ha meresi na atension mediku yan åmot ya i COVID-19 sa' ha na'mås adai riskao na situasion-ña. Ha sesetbe si Blas i masentensiå-ña, ya gaige på'go giya Texas, ya sigun i dokumenton i kotte, tåya' riskao para u nina'yi ni COVID-19. Tåya' ni ayu na chetnot gi ayu na fasilidåt, ya esta mabakuna si Blas. Lao i kotte sa' marekognisa na magåhet na ti ha risisibi si Blas i inamte dipotsi para i kondision i korason-ña. Gi 2019 na såkkan ma aresta si Blas, sa' put i manrisisibi bribe, ya u fefese salåpe' siha ginen un informant, put para u mana'setbe i mailbox i sengsong, para u malifet hålom methamphetamine na binenu. Makombikta si Blas ya masentensia gi Eneru na mes para 37 meses gi preson federåt. Ya makreditu ayu na tiempo ni sumagåni gi i presu åntes di u masentensia, tinattiyi ayu na kastigu nu 3 åños na supervised release. I uttimo na asunto gi fino' CHamoru para på'go na Huebes ginen i KUAM News. Despues di mana'funhåyan investigasion-ñiha i Highway Patrol na dibision i Guam Police Department, sa' ma aresta si Bradley Jared Macaranas Borja, 24 åños na idåt, put ayu i crash kareta gi fi'on i Smith Bridge na lugåt giya Yigo, gi diha 19 gi Agosto na mes. Ayu na crash sa' pinino'on palao'an. Nu rinipot KUAM, i karetå-ña si Borja ni kulot å'paka' na Buick Rendezvous, sa' umanånå ya annai umatupi yan un kulot åpu na Nissan Kicks nu sinisigon ni i palao'an. Ma aresta si Borja put vehicular homicide, reckless driving, reckless driving with injuries, DWI, vehicular negligence, no driver's license, yan otro siha na inatåke. Ma book pues makandålu. Para i Guam News Network, guåhu si Ken Concepcion. I asunto gi fino' CHamoru sa' presenta yan i na'fåtto ni familian-miyu gi First Hawaiian Bank. Say hello to the First Hawaiian Bank mobile app. Got a question about your finances? You've come to the right place. Bring all your accounts together, even those that aren't with us, and see the big picture, right down to the smallest detail. Unlock powerful tools like Insights and Money Map that help you save time and take control of your finances. When you connect accounts with the First Hawaiian Bank mobile app, it all starts with yes.